lam kai te ni tu ne tha na phat man tam ta onen pi do na bridge platform a nam thu idea share home ki thading le mabana panla de dan keu home ki thading a phat phai pi ma se pen pathin thang ba hitin online hian lang virtual hi jong le zana nei ta a chi hi nam lam kai ho nam inam sungwa dinga lam kai lin ta ta zam ta ta ho ma ho discussion ki nei ji in participant ho jong ahong zaw zo siong zana nei ta in hoi ta in discipline maintain hitin discussion sungahin mic off ji hitin disturbance bol ji potin question ido no mo ma yong le genuine ho bo dong ji hitin lam kai mo so na di hello wa ai le zoom so na ding zone kap ti to bang question ho bang i bol lo di ba ahong zaw loi le pai te ho kain ti min tin tu ni la guess wai pan pi o chi pu lam min lun sing sin amai COTU a general secretary hin chu teng le to dr ts au ki bi WKZIC general headquarter president hin ma intellectual group hevin amani le movin tunela pha na discussion topic chu imu so ke di he ka kinemen so bel repeat lovin David nen aman phat chu aban ban hen to lentin zoting le question or hong mintin phat dung zuya apoi mo dung zuya sei tu mo hial tu mo lo hi ti chu bo no wa guest ni in participant ho ni he di ba kan phun la he ka ki pa David please take your time cái bao mình phát cái chẳng không khát talk show anh cái này thì lâu nunga tu ni tha làm cái pu sang boy pan la na zale to home pi ho zala tu ni tha inam sung la ekam sung wa tinga ina pium ta le mun pium ta làm cái thì ho to ri the ai ko ikit singin mas pe ni patin thong wa ai piu tu zan pha na cái hồ lim ne jo thu pi chưa hi le reconceptualizing key political crisis and solution within solution or way forward chi gil ta ang sei the hi in lo le azal hanga het thei do ang sei the hi punya la hin azal hanga mi pi ho hi lo le e ho ka het thei du inam sung wa hin political crisis ai lo le political movement ai lo le bi ham demand tam pi nei i het su ke hin ei wanga chu sana khat ke mai tua i ke holima lam kai ho hen lang ai lo le mi pi ho sang apang khan he alung thima he ki chi lo thir dam pi num khajin je ja chu he chi thu hi ki sei le phading ham ja hi bridge team ho en dei than na hong ki nei dung zu ya speaker ho zo sin jong pat mun ta teo chele le het na ho ai lo le nung ho feel la train to na ho experience ko ke na sei dinga phat de ho nei nu pi zarwin am spelling ke ba thu velen ken sei ki in tu in an pan pe leo han kuki politics ti pha la hen phat su pya pana he na ki pana hi tai ne political movement ho he memorandum jang tampi in thought tawin central government a stale revolutionary movement ti jang pi ike phut do ovin hi chen civil society jalhanga ki loi khom na jang tampi nei ta ni le hi chi phat chi so hole tu din mona hi vana la hen ai ho ku kitia political movement hi ipi ta bang chu hi ai lo le tu pha na he phat chi sa in chi zom pau chu gp theina lai ham ai lo le tu phat ta hi khel lam dang ding ham chung be khana gp ding ham ti hi tu la speaker ho en opening remarks ti ding ham ti khan hen ang ho het thei dolen minute nga ta bang hi phat hen leo chung ja dei sa hi in chile hi chi chung chuna chu Kuki nationalism iti pha la hin
có làm độ chắc chung chung cho làm độ ấy hiện là ấy hồ Kuki năm mi te din munai là context dung ju ya ấy hồ nationalism hi ipia ki bul phu ham ipa to in sei tha hon le chung ki pa mi tin ama spena ding in zaum ta pu Dr. T.S. Hokimin in sei in tin chỉ trong tiếng ta lệ zaum ta pu lamin lun sing sing ein zom ding in ka sei han mut ke boloi ba ama sapenin tunila itabong discussion hingong sangboy dongela hin chutale speaker ti diha encore ti diha David le participant ozosi tanela ngai luna salam kahin bolowe kejong ama sapena sangboy remind in bolsu kana hay milin lekha khat ji chai te di ka good le pu Christopher Lin in phone phana chakina kina ayan na di kisa chu kong kisa hin in ta on time in zong 5 minutes 10 minutes ka delay khan ngai dam kain thumi chule chichung changa chomcha sharing bol nom chu hile itabang ho hi ibol jing ho hi nama ding adi a khangtha ho le namlam ho di le nam mi pia denga thil poi mo ta hi nationalism hi achom chomin kisei zong le nationalism di ta hi inam sungwa do di hi de omen. David, am I audible? yes you are audible enough Okay, thank you. Ho kay muda na hi nationalism hi di base lohom ti dan hi nationalism hi ting le sacrifice dedication na ti ho chu apoy mo hi nationalism di ta hi inay wa apoy mo ahin nationalism di ta zia chu India inzong adangam thuchum hetale India context ase dinga Mahatma Gandhi le adangdang ho ahi in chutale Subhash Chandra Bose song so nationalism di ta anei zi achu Mahatma Gandhi father of Indian nation in bang local foreign made hilawa khadi clothes ho bang educated khat na England education ne hi wanga chu he disown all the foreign products indigenous product ho amansa patta full dedication anezi achu metal arms mangchalowa India independence mo hozang gagel do hitin hichi 77 years bega Mahatma Gandhi hichi anabol bangchu tu in hin society hin hichi bangchu abol khadum le mingolai gel me thi also na because that shows that our nationalism has to be ikithacheu tina ngai chu nationalism di ta nei je achu England education na nei wanga coach sul latai tho bol ta lowa dela ki chena humble ta chu full dedication in his jala chu British government in so regard a bola maithal violence mangchalo India jale na amu the ai le ga headinga chu gamdang thu chu mi tanti India context me mother country India context me ya leader on ipiti nationalism anane ya jale na mu the ham ti jong hi e ho kukinam sunga tha igel do diu hi de ka sain aban le Gandhi chu non violence hi in ale tua Subhash Chandra Bose ipui paten second world war ana kithopi pa chu ama jong athina ohilai ima ki hetalo amdan chu kati hichan gya chu min nationalism ane zia chu zalian amu the hi le dunia e ho kukite jong in nationalism hi kei mudani nationalism hi
alin ate a khang namlam kai hianang layman hi zong ibon wa nationalism hi iki khol tha di hi de kasan azi chu e ho context in kisele atha tu nia ane son ine dio chbal ane nai lo hon zong CSO ka he point nam any organization na ipano le what can I do for my nation detail han what will I get by joining in such CSO contract ka bol the di ham building ka sa the di ham MLA ka kai the di ham ai lo ale ipyam ka bol the di ham hoi la platform ka ni de true nationalism hello I hin izia chu tu ni in atha igan thena hung sot be setan izia chu true nationalism in a vile ahin ve central government hi anang namdang hi zong le e ho hi kuki te hi kuki leader ho kuki mi pi ho hi nationalism hi adi e amo demand hi very genuine hi ati theina di chen in nationalism hi sudia what can I do for my nation what can I do for my people what can I do for my land detail han e mi ho mit vera jong hi pi ta hi di hom ti hi ka sei nom hi e chom chai chan chu ni ho context ka sei nom chu hi chan chu hi hano wait Cái bảo mình follow up question cho bạn anh chỉ within two in là who mình luôn sinh sinh in nationalism Kuki nationalism or Kuki political movement in the past and present situation na ichina hong pi ka he background ti ding ham na opening remark in picket le parliament Ipaomin ichi bridge te online zoom meeting a ka zaw na hi ani san nai ta dunia zong tabang hingo nga bridge te na hi win chiteng le dunia speaker zaum ta doctor pu a hin chiteng le kanami pi te ho zo se na bon sawin ka ngai lu naw ka za naw salam kan bol we tua anchor pan point na hin koi topic na hin koi hi inam sunga wa dinga tu a angai kho pen so ai tua nampi movement hi i hel diu hilowin i ho zo hi i movement bol dan hi i ki tha ge luwa i ki til khu ki nuwa i ho zo i ki hel ngai jin movement pa hi hi le nampin kilung to ta a tu chunga hi movement khat i chi pi o hin henge hichi tu chung galma sangin inam revolutionary movement tam ta nam se pai ho in jong hichi movement hi tam ta na chi pi win kukilen hi le zalen ngam hi le hichi ho hi chi pum puma tu chunga hi nampi in kilung to ta a separate administration in the form of UT with legislature ET pau hi i hial diu hilowin anampi mi pi lamkai kiti ami pi hen la akoi hitale han gal ke party la ikilung to now nam nationalism ichi sentiment inei pau hi tu lang hin adai je min even a hi le miem khat hin tui athal go na bottle sin hong lowa tui khang le na bottle sin chu le lu bottle chu le lu jong la sin hon lo le ichi bottle sunga chu tui lu de lo ding a hi ta banga hin tu hin even a hi le kum khat hong wal to lonin tha som nal thagi na hong thin to lon hi mi pi lung put hi adai je ne ilung hi aki hong pon ichi nam movement a ding en aki hong ta pon ichi kyu hilowin to aka sei be num khat hi tu chunga nam pi in kilung khat ta movement in nei pau hi spearhead hi UPF keno ahin MLA ho hin ibol so win hichi kitok ta separate administration iti wa UT with legislature iti pau hi I chan ge ya idin piwa I chan ge ya hi ingan si ho hin pat ala uham ti hi ama ho akona yong hi nasata confident ta adin pi jingu nam ti hi hen nu ta so hi hi chito kilona hi
hilanga Manipur langa civil organization ho chengjong hin lamkai chengjong hin mi pi te ho hi movement hi chana phan hiti ahin tua hi mi pi ten pan hiti la diu ikilung khat diu ti pa hi time to time in update ki bol thejing hi tin hilew hen mi pi doubtful ai lo le mi pi lung thla na pa hi lo din ka ge alin ain tu changa hin iwe na ai le lung chu ikilung khat nu ve ain ikilung khat naw pa hi movement lo hin na ding hin tu chan gya ningkum me tarik thuma pana ichi gal madok ma lam kai khana hung ki pan zala hin kahin ve na hi le kema observation na hin pi ata ikilung khat na pau hi ipa aki khen zep min hi chi hi om so na le movement hi lo thing zo lo de ham ti hi ke mimal hi na akalung gel a hi jeng jong le kilung khat na ding ki pun khom kit na ding lam kai khuna ki ngam mai je in lam kai ho he adia UPF ke no hi EMLS som ho a hi kilung khat ta adin jing po wa he le mi pi hin na sata ito so jing diu hi ta san o min ichin nationalism ipu ipa teo ai lo wa he le tu nai cha iting noi lam kai ho bin movement an nei pau hi kukilen kuki state kukite adinga gam tum khat imu lo le ki wai pu na tum inei lo le mi khut no ya akum athanga yum diu chu ichi hi ai thei pui ti ji a chu lamkai ma son na sata movement an chi pi pau hi ichi nationalism mindset pa hi ami pi te ho zo si dong hin ichi hi nei pu ma tu chunga mi pi movement na separate administration in del pau hi na sata izok wa ipan jing diu pa hi kilung khat nai dam ti hi tu ni a athulang dhon chu neu khat khan sei masat ai in achai na ke ya ka sei nom chu kalung cham kim lo na khat au me tu chung i movement wa hin churisan pulang hin kangpu pilang hin tengnopal more lang hin zerbam lang hin common platform kangpu pilang a thil khat aso yong le churisan pulang lang adang kukizo area danga ho zo hin nasata a hi ti a hi iki back to jing thelo pau hi ichi hi kapo nat pen a hin tu chung hin kukizo council ahung ki sim da in hichibe hi lo ding dam ti hi kinep nalin ta kin ni a hi mai tan achuti lo wala common political platform khat chi nei lo wa hi le imadon si wa helanga sadar hil sanga COTU tu champulanga ITLF ai lo wa le tengnopal more langa HTC ai lo le adang kiloi khom na kuki in pi iso imadon si wa chu kholhang isap mule central government head dinga yong chu common political platform ani povin amo ho sunga divide and rule policy akisip thayeti lungput lungyal ani jing thei nadiu hi kot I hon pi khawin hi chi akipona le jengin ipi le tua common platform dinga kukizo council bol pau hi pathin in jong lol hin ei piu han lang kukizo chate zo se kilung khat ta hi chi imadok muwa ichimina hin nasata movement ichi diu hi kinep na lin ta kan ye ti chai na ke ya kan se he ya ki pai Ledun bu protian dokumen say achen nationalism ahin gam di ain min phai gam ki ti chu lấy sự chung à bùi nó xấu xí hi cầm thu ai hệ cái tiếng là cái xây phiền lâu đừng ahin hết chỉ là hiện ai hồ cụ cái tiền rằng hi in sao phà mình cụ cái tiền gam in này về cụ cái liền in này về hết tiền hay là chỉ cả là hiện ai hoa hi concept chung bệ tí đừng ham gam ít tí phát là hiện gam hi anh này tu a control ai hồ cả azong pasana gam hi mi pia hi bùi hậu sa hồ ai lâu lệ in pi hoa hi thì lungput hi mi pi la hi om ja hi ai ho nationalism pau gam le nam ngai lu na pa hi ngai chu ki ngai lu ma na ai la chun tua doctor pona sai banga chu sacrifice hin na chan gai chan liu dinga hi
ichi anei tu hi na pa hi inei lo ji wa hi nationalism o hi hat sam kha ham lo le tai kha ham ji to ki se hin Dr. Pu in comment a hello le chi hi respond in bikil le ki pa min te it's a chung chang chu kipa omen Kuki Reformation Forum in zong anakichi pising chu hile 2014 apana hi Reformation Society hi line chum chuma social reformation land holding modification reformation chutali even spiritual reformation hi umthaila ti zala chu Kuki Reformation Forum in 2014 apada chukum som hi thaidan dana pan anakila in che hin iho society ha sama ma hi in ise hiat bangwa che ho traditional mindset hi tu chana ki pai thelo educated kat ka hi wanga chu traditional mindset jing ke ai chu khovel hi iho hin I mindset pau hi ate akhang alin aniaw hi I mindset o hi I hel di poimo ahin I mindset o hel thelo je wa chu village administration hi anang nam administration hi anang lang administration hi zong le thilo si hi the world is changing every now and then but eho Kuki context hi educationally we are changed we are at par with other community I wanga chu I mindset le alang pia in dano hi ki khel mo lo very traditional hin I holding a setback na sata atampi danin kay mo dana hi in na say chu di hi chi kacha na ga ho hi le agam hi hausa tumum lo wa in families also kon gam abe anei so ke hin Anesia chu they never migrate from one village to another village agam sangam ka sangam ni Anesia chu theile abola hele government employees hi zong le a hin na kham kam mi na mo e ho chu e khochaga ho na sei chu di hin in chi ka jong thu nei na lo na ale e ho hi hausa su mang di chu ti na hello even in ipatalian a jong chu hausa thunu ya ki umi chu na ai wang now iti change mentality hui change so poi mo e tan hichini di chona ki se bangin Kuki Reformation Forum in jam nasata na ki se hi ho so ho chu na ki zol hi ho son lung se tan gam hi British in lekha peo zong le to hi British era hi talwai ja so we have to adapt with the new environment new governance ho hi in hi chun gam hi abon ke hi yong le peripheral area ho adia naga le mail he to boundary ho zo sia gam ho hin ho sa hon na kho ho hi in mun zo si hi zanga ka he poi sang khat ka poi sang ni ka he poi upload zo si chu khomi pi in free give ba chu hi thailo di ja chu pi wenang hil in mun le chu ki pangam di ani na not only that apart from homestead plot gam chu alet na new dung ju ya khosung mi pi ho chu thei le di hon le ding for example hectare khadham ai lo le sangam ka sangam niam ti chun maybe 50,000 1 lakh tin so ke hanang ile hoya chu koi ke cho ta dem ti pa chu ane hausa an wang a bole cycle langa pu thangkam lu pheng adc in ka ho me ti in churchan pura pu thang pau mate in abolin sula bani churchan pura songkong ho sapa in abolin hiti cho hi jeng in na adang bol be se umlo ho so ak su mang di ti na hela wei chu ahin ho sa lam ka hon gel thei kil lo na agel thei lo zio chun reformist ti tabia KRF member hon gan theina mudana sesit na yang bol na tang pian ki tuin ahin tu chunga hi wang si do si piam tu chunga lo ngumale peripheral area jo si aki se area jo si chu na boy gam ta chu
aba na be chinjo si chu boy tan ai chu naga gala chu lesson ni by heart di hom tili ho hi lesson ni by heart hi ji pu pathinin time to time as per my finding I heal every 30 more or less every 30 years I ho in persecution a sort of genocide a sort of any cleansing ito jing hi ke tu chung gali new ta kelhona lekha ji thete ki jala kamudan khat chuin ji chonom lo ji in i hetavin koi ma ki le no mampon a hin ki paum khat chu ho sa jan ham kadin kagam khuti khati dia in tivin na it is ownership nei ngai hin e ho society hi de lo pen le lam kai ho in igel do diu chu members of the ownership ani ngai chu they all community member has to have a sort of ownership mentality attitude itu ludo ngai chu ichine dinga chu ise banga khosung jong tun koi ma het lowahi KRF kele naute ho member hi kum somi boy ta na kyu mehin google map ivana hi le thinglangam jo si chu khom tal inum talo chu na ivana la lo bu ta bangan atam jongum lo somni somlanga sagi tikngan chu aji chu piham tile koi ma ho sa kun no ya nom talo ya khopi sungi dal so ke ole khopi sunga census a hello le ipiha district administration no ya hello le village ipiham voter list la chu iminu hab lut kid wa hile ala dang ho so hon jong akosunga list so retain and ball then kid wa le tu chunga immigrants tampio me Burma kontampia lude ti anam dong ani ngo naw hi lo he li chu paper wang ani ya na ya chu 1960s 1956 NNC tangkol region ong harapan akum 1966 56 apa 66 cents songko ho hatna I leader ho Cold War somgup kumkhalen ni le thumini ke tha piu khojong somli le gup wing na ki sumang kamang phai Cabo Valley an ki chow ahung tam pharawa President Nevin le Indira Gandhi ni izan ham ka repatriate and ball le chi chu pansana chota le tu ai se banga chu khom lo ken jong ka het chu NRJS de na zala chu a khojong lo ain jong khat sam lo wa in jani za thum ki bol tampi ka het dei chu inam chungwa hi asad dan chu reformist ki ja koi mani vat nom lo na nam dang la chu mithasi mizo se michawi ho ki mudan e ho ku ki nam sunga cha akita ho nam ngai lu ho thuta chi pi ho ki mudan na chu a na ha cho chu e ki ang silo pa chai wa to tu chunga tunia government of Indian ingai sa lo now Manipur government in le naga le me le in ingo now chu hi chu la a khojong khat chaum lo in lo khat chaum lo wa NERS fund de ji a khotam pi bolowa so lo si government ko na tam pi me chu line no za cha ka sa in na ya chu tu chung be hi para by hat ta te ti hi nam pi ho chi hin isei pong di de hi miu si chu hoya chu ki kita adham hizong le at least easy money yong de daw hitin ken Kuki Reformation Forum ki pang sunga hi whole heart mind and soul hung ki pang jing high school life 1980 da pan tu lisan ke yin ha salai lai hi non stop hi full sacrifice dedicate bol khat chu ka hi in ka se nom chai wanga chu ne gu jong ki bol ngai lo mi ne deong ki ne pi lo koi sin ne deong ki bol ai wanga muda ki chang chu a dan chu na hita bang nam chu hi ja chu tu nia hi Kuki Reformation Forum aims and objective to ki tu ja chu tu a question chu thambat ka se hin viewer hole audience on a share gel lo de nam ngai lut na jala chu thuta se ngam ngai hin tu nia ka kitaya thuta ka se ngamai chu adi chara se dinga chu watsa nen phungupa khat ka hi chu ho sadi ka hi chu ai wa ka ho san ne di chu kanau pate ka po sa ai chu Kuki nam sunga tu nia hin hobu pa pangta pasara pangta kho sa I bolo mai thai chaga lungsin na ding ham itia hele
office ache te lo ho chan wo chan ne di bolo hi cho ya chu ne ai pidea hi ka ho inam sunga pasar hita pathian la cha hita na ho sa pan nom na ho sa pida ka pan lo ham inam sunga ho sa phalo ho ka phongam ne da ken ka chan di chu sacrifice ka bole chu chu hin asin na gel hi bin ki puna hin a sacrifice bol hoin dedicate bolon ki puna hin na kasi nom chu tang chu hun ha se dang ka tin I hoding na tuai la the diu chu tu chung be hin a lesson lan tau te na ya chu India dan dung zu ya hi land holding system hi ka hi pang chan tan mi khadin ekal hizat ti bo holding an edit yu mai chu joint family ele hizat ding ale adang single individual ele land holding ekal hizat ti yu mai sa exact chu ka hi pang tan hi chu e ho in tu ni chana hi mi khat mina suppose parisomni parizanium ta chu na ale parisom changum ta chu hi chu hi ja hi government of India adia Kuki area jo se tangkhul area chu forest reserve khat cham lo wei chu ukhur district hi anaveleu chun khat cham lo wei chu aum sun chu siroi lili region hi pidea umam tile very rare very peculiar a species khat ahi ja chu government of India head pina nei wanga chu agam nei tena vet kol me cha yi chu pham til agam jo se agam ongum lo wei chu village land uma adang sis individual so ke chu akutia hile e honam hi lungdanum ka sa chu European ho ai lo le mainland India thu chu mit chen pi just in neighbor ho chan jong ivet do thelo hilam dang ka sa chu ya chu iki mikenga inam chan khom pi ho itiki vai ho bam jang we never bother na ale namdang de ho Manipur se rai chen pi ho zong itiki vai ho ma kho chen o di darham ti jong ilan thelo hi puna du mahin hi jala chu tu ne mi mu sila sinma hi je chun land holding system jong hi ki paum ta in Kuki Reformation Forum in 2014-15 apana last 7-8 years ane ke se ho tu chung last Kukin pi Manipur assembly galjanga chun agenda and discussion angum pantan ki paumin na inam sungwa ha sakhat se bekit leng Reformation Forum hong ki bolti lahi many of my best friends na very educated, some are from Nehu, some are from Delhi University, some are from Manipur University. Discourage ay bolo so nang natsangay pinabolte dem nam mi umine ti tam pinay pocho ken ka say chu nam khang to hi na ding nam piling hi na dia chu we need reformation in all field hi a to z hi bolding di ma hi ai wanga ka sei chu pham te muchi chu khat ve thya ke lo le ni ve thum ve li ve nga ve 50 times 60 times 70 times 80 times 90 100 times it thele khat be ke de ti pa zu ke kanadin na hin pathen lung se din tun aso de pon kumgup kum sagi kum get wang ong kilang sap bo bang tunia in p platform land holding system bang sei theya ong pa hi ki pa ka sa in na ye chun isay banga api na chu sense of ownership le belonging nei na dinga hi tu chung in wang ho sa hon jong hoi lai gam hi jong le gam wang athon free han akitipoi kema personal hi hana chutal Kuki Reformation Forum min hi hana WKZIC mi ne jong le nam lam kai hon jong imu ho zo si patia ho lim pi wa I hoi gam ho hi in mun in ei so ke wa thele ding ki hop so ke wa free hi lo da man patai pi wa chutale pata ho hi government a hi lo ding hausa regional chief hi ham state level a hi hamin pata ma le hi chun migrate chi le lo dio chutal egam jo si hi awonga lo ding forest reserve ding protected forest wetland wildlife sanctuary ki ho khat sa lo di hi chun hi chung chang hi sense of ownership belongingness in na diu hi lam kai hon ha ngai tu te ti hi ken jong ka sei no me hi nam ei lo politics ka bola de nga chu gamle nam nei ngai hi lai chin gamle nam pa chu nei tu hi na pa he ei ma in
iki gel do lo ai ma ta in ani tu ka hi ti hi het lo wal hen a political movement hen lang tele gamle na ma dinga hi to nai thamna hi a ha dai ding ai lo le a lo sak ding ti doctor kwa konin ngai hau da bin ai ho a he thil ki khial le ilung put pau he har so lai pe a ilung put pau chu ki khial thailo chu gpp jing ning ki lung put in ai si o le sta le thil tha hung hlung ho hi adopt ki bol thailo ti jang ha ta na var sa le jing in ki pau min tu in a pu min lun a anadong ki uitin ma opening remarks a saying achun ai nam se pe ki loi khom na upf a in kno a hi in a sta le ajal hanga ki loi khom na civil society organization iti ho chuta le hausa ki la ke vai hom na ho hi cho chang hi phata a ki thu ding a hi in nam pi zalen gar sa na ma he ai la chi zam da pu min lon en sai na chen hi chi ka la hi communication gap a hi lo le ki het tu na lo hi ki langin chi chun chi ho nam se pe ki loi khom na hian lang zalang ki loi khom na lang hau salam ki loi khom na hi jong le communication game hi ham ai lo le kha ta hi le pt communicate bola coordinate chi thei ham ai lo wala anum ma hi jong le pt su hat thei ding ham hi khat na hin tin sta le ani na ding a chen mi pi ho hi tu hin a hadai hi jing kai hi mi pi ho ha dai na hi ipg pin ta hi dem pt le tu chung buina in tu masat lai wa banga chu mi pi ho jong hi hat ta hi lo le khan khat ki thu tu ta hi panela ki wa mai so du ham ti chu man hin sei ki tin tal ai sei to ki hana chu ai ho hi a tingno para hi in chuchan pura hi in chile jeribom kampo pi cycle da hi mun chom chi gam abi abia hi e gal bol da na yung vin chi kha hi bol hom thailo khanen a bola jang le khat in i thu pi thailo ki mo va ti tamang khanum na si i gal mi tiaw hi lo le government ho adinga hi advantage and opportunities ai ho zat la nam su nim na ding le su finance ning hi kotlin ai hongin hi chi chung chona hi ipilam dola hi panela wa ki thu tu ta le khan khan hi e ki dom tua hi panela du ham ki chung chang hi chi point ma hin pu min lunin lungger hin sei ki le ki pam te ki pa min to anin do na point number 1 sa hi le inam sipai ho upf ke no hin chiteng le civil organization lam kai ho house ho ka ahin coordination hi wan ham ti hi ahin ke mu do la hin ni kho hi ahung chi na hi le hi chi civil organization hausa chiteng le nam sipai ho ka ahin coordination wang awa ne katinomin ipizia kati ham ti a hele aphat dung zuya ki hotu na hi om thei be set pon abul langa chun a hi a hele thu gal ho a kho ji chun mi pi zo se hin a i sentiment hi sangin i sei zo seu hi kilung khata ichi thei jive ain tua hi neu khat ni khoy hong sot deu le upf keno thu sei zong ilanga civil organization in labe set lo ten hausa upa chief association hon jong gamle go din mun kitabang ahitan to ahiti ikiman sa diu ti ho jong hi am ho akuna yang umbe set lo a civil organization talenga itlf in COTU hin htc kukin pi ahin ama area gal jam ho tuten le volunteer ho hi cho ki man cha na dinga bo hin atam zo hi akibujin
ale inam din mun pau i movement pau hi tuhin hichan aphan tua hi inzo langa ka sei ma banga chu tua hi nampi ike ho khom ki nuwa hiti ai pan ila ki di o hi ti hi aphat dum zu ja hin pa ki ho to nahi aum mo be set jing hi chi pa hi ala samme ka ti na hin hi chi pa hi aphat dum zu ya central government lung he hi lung pun hi tun hitin aum tan achu ti ta ai le central government to ki ho do hum ki le ki jiu han lang hilanga ami pi ho ko ma lam kai ho chang ko ma hin public meeting ai lo le leaders consultative meeting khani thei ji han lang aphat dung zu hin tua hi central government lungput hi ti a hin twin chief hausa upo ho hi tin panala ongai je ai lo le civil organization hon hi ti panala ongai je ki hon hi ti pan kan la ongai ye ti pa hi thasi be hin hi chi review meeting hi umji thei han lang hi le i movement jong hi hat zip jin tin mi pi jong digest zip min tin lam kai ho jong hi atha ben ki dil khowin tin kilung khat nei dam ti hi tunia lam kai khat hi na kapu nat khat ka dei khat kan sei do he ale ba min ei ho nam sunga he buina iza rong le wait ai tu ni la ge so la kim legal affairs chairman pu lenin amazon hong lu tan video hin non han lang lu sit ten pu pau min len okay hey, welcome sir, welcome to the ngai sir sir lenin party pi masangon zo pu lam min lun zo na sei khat chu them khat iki backup to ji lobu amun chom choma achum chi na gali sat dan wa amnen sei pa jo chi chu mi pi zo sin apu na de lam kai ho na hin mi pi hin chi chu apu na pe no hin la lam kalam ai lo le more lam tingno palang tiute ziri bam lang hi jong le abono wa to banga chu a sei su ke hin ai ti le koi mi mo chi di tam ki thu khom ding pan khom ding khat mun khat aboya le mun khat en divert ball pi ding backup ball ding ki thu su ke di ti hi ibonu vai de su ke che wanga ji chu do thei lo ji chu nang chu sarmin lun chu kangpu pilanga lam kai nei ji a chu lang cha bui ting le mundanga na nam mi pi te na lam kai chan khom pi hon jong hin backup hen lang coordination chu le ti chu he nang de chu mi zo sina de hin amun muna lam kai zo sinonga de hin ai wangin ji chu do thei hi chi hoi lai koi su mo he de mai lo a hi le koi ingo adiu ham ai lo le suggestion i pin ne yam na ama chi hiti le na ti am ai lo le la hiti zo ai le chi coordination chu do thei di ti suggestion ai lo ai le nang man na mu dan na ngai dana hi chi le do thein te ti khat na ne ya ai le minute ni ham minute thom nei se pe lang chi zo zo chule pu le ne nin la pa in tin na ama ahung lu tha ti le hin wit nen david nen topic ho che them khat refresh ka ball pi hen lang azu ting le sarlen in phan in kila din chi masanga chu tua sei pau tam kai khat hi na zala coordination the na dinga ip thumop na ni non ti chom chat nei sei pi ho ipa umin agenda hi oi mo ta hin kana po nat jing ta khat jong cha hin hi cha hin koi macha toy mo po hitin ahin lam kai dinga ke wan chung ka dei cha hin upf keno ahin emla so mo ahi win tutenle yo nama dinga apex bodies kukin pi ahin tutenle iso pi ho pa koi lang ho dinga chu zomi council hi yong le konsal mo ahi pon hi cho hin lunghi hin gel khom hen lang twin chu champura henge galmadop dinga chun itlf inei jubin tutenle jiri tamenglon na dingin khat ipa I take it even tutenle
tengno pallanga dingin HCC more HTC itivin Sadar Hill Sadin COTU itivin It's also say he joint coordinating committee on separate administration tita bangkhat hi hichi area a district a lam kai ho a ko na hin representative kilak hom hen lang khat chu kisim do hen lang hile it's a movement in ne sunga gal in ne sunga thula la to ding tham ding hi jong le khat na ichi khom theina di wa chu twin chulchan pura thilso khat om tai hichimina chu na to thil bol le Sadar Hill sin jong azui jeng ding more tengno pal jong azui jeng ding chandil lang jong azui jeng ding chuteng le jiri tengno pal tamenglon lang jong azui jeng ding ai in hichi hi ki bol do theile ti chu katup la ka doi pen in mi chang khat mi khat mai bol do the ai lo je hi cho hin mo podinga adi UPF ke no hin it's in pan la hen lang hin lawang chun lo hin pen dam ti hi ima lungial idea share kan bol he ki pa amin jam ta pu lenin amin ke jaji jing ke ang tu jan tra mel ka mu sa na pin hi che paumin tu chana big ani ke sei chu ya le uki political movement hin crisis tampi an umin ichu ho hi political movement hi boldan hi di lo ham khel thayuma part masai ne boldan to tu din mana e boldan ke che ba sa adi khamil achum chuma e boldu hab chu hin la speaker masatenia ko na chu masanga to ajung ake banga hi in tele alam kai ho in jong itu ble do yu chu ama bana hi ki son rom jing dinga hi ti hi ani ki se hi in to in bulenin in nang jong nam ngai lu ta hello le nam thu chen a hello le khusum khat el thang sung na hi in pi zaum ta khat nei to kila na hi nang ma personal experience a hi kukite nam sunga hi ipi hin i political demand wi ta ipi hin i boli to thamo ipi hin tu changya hi ei su no phawa hi nam che chao nam leng vaya hi ti tana yu mu ham ti chung chang nang ma ngai dan chule ipi chi ki bole phading ham ti hi minute nga ta bang hin sei le chun che pa min te masan pat kamu the jeng ki pa min tabang pat hi kana dang dang jong any team jing thona ne hi jong le tu ni chang ya hi thil so hoyo si ki ge lo ji le trauma ki jing lai thu ki sei thil tam hat ki sei ki go le thil su chung wa thil hung su ho hi ki ge lo ji le ima ki sei nom ji pun lung nat na sang be se jin thu yong ki sei thi ji pun ya tu ni chang ya hi ai te jana government dan dung ju ya chu fight thi jana chu ki fight nai hai hin thu sei long ho hi ai thing jana ka ki pi nom lo hin tu ni bit soin bit na nen niu le kat chu ki phat lam za ben ja zaw lo dam ka ti le ma ka sei nom ji lo cha e chu ka sei banga chu thil tham hat ga ke sei din ki go le tu chung ki bol dan hi nam sung chung wa mu sit ta ki bol dan ho thil amun mona thil so hoyo si ki gel do ji le ki puna ji be sen I ma hi ki sei nom ji lo he ya chu nan gel khel kha diu ham ta chu ke ong ka gel le no mo kan sa khong za kha hin tu ni chen ya hi abula patin separate administration hi 1947 langa chu ani ki demand ani ki pan he tan tu ni tha bi long he di pun hin tu chung hi mi pi effect effect di set ja mi pi ki lung ton na pen he tan ti ka ye kum hi ja no chi sunga hi 1947 langin Kuki National Assembly jong memorandum ho ani pilu win ani boljing na we tu chung hi hiti tabanga hi phat masa ki khanna nim lo hin phai cham thing lang ki khanna nim lo hin tu chung wa hi ki khan thing selo hi tai government separate administration ai pi diu bo hi chi bo hi wa hi tai
kon khanin separate administration hi ki mudinam ti ho dong question om ji yang ham na lo bi atu separate administration mulodinga kini amom le phaya ga nung chen kit le infa la khun anung chen theam anung chen the le separate administration lang chu gam na thola lain ti taka gial ya chu chom chuma demographically geographically physically khani ta ji wa chu lo thela wa hi mu te te di wa cha lampi ome ti chu ka sei do no me ke sai ha chu sei ding ha chu ikamu hi adi cha adu cha ti tauti jing a hin Manipur merger agreement hong ki kai 1949 it is a wazong Indian constitution no ya separate administration order 19 Manipur administration order 1949 hong ki sim to zo jing a yong hi revenue department hi hanlang forest department hi zong le ikamu hi gu thim thima gazette ani ki so wa gamla na dinga he thil tampi hi ani bol wa tu ne hong pu ke hong pu za ai chikil le ho zong imin mo nau tam ta omin i cho hi ikisu di ngai revenue tunia epija hi changi hi hong boi ham dile thil tam ta hi kam Infal Valley district hoto hangam iki boundary na ho di hi chum khana dan to ke to lowa revenue jurisdiction expand ni bol Valley ewan thu achi sa pha na thu sim thu ho israel le record oi pho do jula merger agreement at 700 square mile bo he le kha bong khana bu 650 square mile ki ti cho tu na hi MNRA in zong thing lang mi gam hu na tinga protection bon la nga section 2 section 158 chikel article 371C balle chi Manipur state hut hong hi ayong chu thing lang gam hu na ringa chu chi article 371C no ya governor in zong hill area CC 6 autonomous district council in hop khan pi cho but with reference to revenue district and revenue subdivisions ta kichi ta ai ni ji pi he hichi yo ji nga hi revenue ho hin revenue department ho hin phai cham district ho jurisdiction extend and board e bol jing isang khana pata jama bandi thinglang hill area sunga jurisdiction kalwal wa he thil tam pi an bo wa tu ni example bi sai le cycle ho lien ta even this subdivision headquarter sunglang pe jong a hok ta chu chan pula more than 100 is that ha wal village who Bisenpur revenue jurisdiction a kailu chu chan deal jong more than 65 village balle Kangpu Pizong Saitu Gampozola more than 50 village Kangpu Pisungayong more than 30 village Kangchup Galjang subdivision now more than 27 village balle Bungtia Chiru subdivision now more than 8-9 village so balle Saikul Gamsunga hi around more than 117 iti ho revenue Phaicham district ho revenue jurisdiction expanded bo je affected village hi eta cho yo se hitu chung gal in bol khum wa hi velau chun tam zo hi cho chi revenue jurisdiction expanded bo ho jo si effect hi cho village hal hak so ke chi revenue expanded bo yo se hi police jurisdiction expanded bo tha ki ki hal ha zo si hi hoi tan ani velo study ni bol lo chu cho yo si police to ki jurisdiction extend bol je wa chu mai thal cho yo si tong ki tho khom thi taw police ho to ki tho hi chu ai le ho district amina chu kangbu pi district chu ho dominate bol he ti chu ai wa chu SP a jurisdiction na hop kit lo chu administration long ki sei pha le DC administration chu na hop na chu hi jong le police lang hong ki sei phal le home department lang hong hi phal le yo kangbu pi ho island block a hop talo subdivision cham khan a he chi revenue expand ki bol no police jurisdiction extend ki bol no he yo
dominate ball na SP ho control thei lo chu phai cham ho na control la phai cham SP ho chu koi to ki thom aram bai ami le militia se ki tho chala khoyo si ki hal hal bai thana hal hal no hi cho ji chu a chu chan pul long khu chana khu 20 wal ki hal hal no ho velo chu Bisian pul police jurisdiction lu jai cham khana thau ki be chu chukile island block yong kho som nga wal ki hal ha police jurisdiction nong po se maya e ho mel sita a nam nunga numei ni pa jong ki that naw pang ki that amang ki changa parade ki bo chu nong po se mai police station thobang nu ya he ki chong island block a khu zat ki hal ha khu tam zo ko infal east nu ya ki dai chu infal east police jurisdiction nu ya mai chu hi ti ho hi hill area hi Thinghang tribal ho gam hu na dinga dan Indian government in constitution article 371C ni koi piu yo Manipur la hichito kito achu hill area Manipur legislative assembly hill areas committee order 1972 is presidential order here Thinghang gam hu na ding ni kisim balle Manipur hill areas district council act 1971 ni kisim Thinghang gam hu na dinga balle ST Act 1989 Kinglangam tribal or who nadinga kisim dongan sim so balle Manipur Hill House Tax Act 1966 on kisim do icho aman chaji het kilo icho yo si hi hoin kisei le ho kika house hale khosumi kika kita san to loji iking auto kit dunia hi reconciliation hi bol ngai si chungwa hi change so nuwa hi thinghang hill area hi tile hi na banga inum sakit the diu ham restore inum bol diu ham hi nammi piten igel kho chi diu ka dei sai Thinghang hill area ki tile revenue hi wa nga chu hill house tax bo pi diu chu land revenue pi diu lo chu hill area so ai tuna kampu pi district sungi vet le sekmaya patan kil asisi land revenue phaya sekmaya pi chu in far west no chu saikula gam highly pata khuzat lut khu sombunga in far east no ya kila chu hill area ai choi people la hol ai cham pata ilu sa i choi o se bona invalidate bol do ding hill house tax bo kichi ta pi ding land reform i ho Thinghang ai ho in ki bol ngai ho sa to khusumi land holding system hi chi isu to wa khusumi o lumo sela agam nei bonds ke wa equal self stakeholder i so ke diu khusumin no kagam he ta ai na theding o sa no kagam he ta i pon wa i dan o ki ba chi gam ngai lu dan hi awit ki bang pui ka ti no me chu i cho sim to diu hi gam chung chang thu hi dan to ki to reform i bol diu tam ta me tu ni tham khat sei mobile bol jong lang kan sei lo tham khat hi ala to dan thi mu tin cho hi reform dan anyum so hi ikamu hu tu na dinga ti man sa the diu ham ti hi ka tham khat kan sia le ka ki pa